Bagi teman-teman yang ingin memesan buku Barzanji dan talqin terjemahan bahasa Bugis Latin, silahkan hubungi nomor yang tertera di layar. وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang kesemuanya insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Topada syukur mappoji lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puang pancajiengngi yamanenna sewa-sewae. Puang mappunnengngi yamanenna sewa-sewae. Tosukkuru ri Puang Allah Ta'ala, engkatta memua nawereng kesempatan nikmatiwi pappenyameng iya engkewe napancaji Puang Allah Ta'ala. Tosukkuru engkatta muannemua rasakang yasengnge atuo-tuongeng. Tosukkuru engkatta muannemua rasakang yasengnge ajjappa-jappang. Tosukkuru engkatta muanne nikmati yasengnge kehidupan keluarga. Nasaba iya manenna tu engkewe ri seseta, engka manengngi pole ri Puang Allah Ta'ala, sifa'na ri seseta sebagai amanami. Pasti ipertanggungjawabkan manengngi matu ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkutoparo Bapak Ibu, tenrialupai makkiring salawat nennia pappassalama lao ri sese arajanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkewe mancaji akkacoereng madeceng ri seseta idi rupa tauwe. Terutama iyaro idi engkewe mengaku sebagai umma'na. Nasaba yakku idi na mengaku sebagai umma'na, na idi topa de yaccoeri Nabi Muhammad, maka lebbi-lebbi pada metto mengakui sebagai Nabi Muhammad. Maka yang paling patut maccoeri Nabitta, iyanaritu idi engkewe mengaku sebagai umma'na. Maka ilalenna atuo-tuongetta idi rupa tauwe, khususna idi umma sellengnge, sibole-boleta makkacoe ku Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk kegiatan essoe, acara pernikahan, itu yasengnge abottingeng sunnahna Nabitta. Nasaba makkeda Nabitta, "An-nikahu sunnati." Na iyatu abottingengnge sunnahku. Bettuanna ada Nabitta botting. Tapi aja na gara-gara abottingeng nayallupai Puang Allah Ta'ala. Mega tau gara-gara abottingeng nallupai Puang Allah Ta'ala. Mega tau gara-gara abottingeng de nassempajang. Ini makkue. Dia makkue. Kumira kampong lainnya. Ya. Mega tau yakku botting pura loro, tette 8 mappangulu memang. Jadi memang perdana. Pura loro nappa menre bottingnge, mas lo botting. Labo loro nassempajang. Nagai de nelo lengkap dah. Masola sih wajar, Ustaz. Kan makin kita legas. Menre bottingnge pura loro. Rangkaian acara narapi assara. Pura assara lesu. Labo loro. Tama assarae de mupa nasaba mage natajeng si botting mapparola. Dua ni labo. Sementara iyasengnge pernikahan age lo barakka. Pamakkadaki jaku pada botting, "Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair." Aga bettuanna? Mamuare nabarakkaki ko Puang Allah Ta'ala. Mamuare engka barakkai simata ri sesemi ko dua. Nennia mamuare simata engka ko ri lalenna decengnge. Paddoangeng lao ri Puang Allah Ta'ala untuk bottingnge. Tapi terkadang lancar paddoangetta, tapi lancar to adorakengetta. Kira-kira, yakko meloki ku Puang Allah Ta'ala, namadorakaki ku alena, natarima ka to de? Lesuki terkhusus ri idi to mappegau. Makana mappangareng-ngarenna Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wala talbisul haqqa bil batil." Aja pasigaru-garui anu madecengnge anu majae. Magello abottingengnge, sunnatullah, sunnahna Nabitta. Puang Allah Ta'ala pura syariatkan yasengnge abottingeng magello. Tapi aja icampuru abottingengnge sibawa sewa-sewa adorakang Puang Allah Ta'ala. Mega tau tu mappabotting, yakko araweng mabbarzanji. Yakko araweng mabbarzanji, Tapi akkuwaniwi, mappalucca, mappajoge-joge, mappalusu-lusu, makkoro, mappareu, engka mupa mappakkoro. Tapi alhamdulillah, kumanye, dena gaga makkoro. Engka mupa kampong yakkuwani mappabboto, mappareruni, malatoni peng iyaro, to makkeda hampir malusu-lusu. Ya. Padahal niatna melo pego mappabbotting mamuare madeceng anakna. Tapi ternyata mappasibaru-baru. Aina harus paham ini khususnya mengaku sebagai umat Islam. Maka yasengnge pernikahan ibadah. Yasengnge pernikahan ibadah. Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala napancajiki, memang napancajiki pasangatta. Papparna napancajiki denre pattilawae pole ri surah Ar-Rum ayat 21. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Puang makkeda salah seddi tanrang akuasanna Puang Allah Ta'ala. Napancajingekki pasangatta pole ku bangsata muto. Aga tujuanna? Litaskunu ilaiha, untuk yonro tenang. Makanya tujuan utama pernikahan agar supaya kehidupan kita menjadi tenang, tentram, damai. Bangsana alena Fitra makkekkue matennang ni. Ya, matennang ni Fitra nasaba naruntunna puji, engka ko seddena. Baca dewa na pura bottingnge, dewa tenang. Iya magi appunna matu, iya magi matu ku bede ro. Tapi makkeda tenang ni. Kita sekitar tenang de na ko tawa de. Tenang dulu. Ya. Makkotoro pemeng. Ini masih, makkotoro pemeng makkunraie. Pada saat engkana pasanganna tenang ni. Tenang ni. Nasaba magi mannessa na engka mappunnaiwi. Beda bangsana iyaro, de pada pasanganna, anak daraewe. Pasti na tenang makkekkuewe. Namuni engka purani janci, belum tentu matu yappunnangi. Kayak janci mupa dulu palesse. Ya. Jadi yakko purani botting, pasti engka natennangeng, mage mannessa nappunnai. Tapi ternyata mega tau pura botting, de mupa natennang ku bolana. Mega tau pura botting, de mupa natennang. Aga kira-kira passabarenna? Purani botting. Ternyata Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala malande lissenna watakna atanna. Makkedai atakku iye, makku sifa'na. Maka parellu yaleng padomang. Aga padomanna? Nalanjut ayat Puang Allah Ta'ala makkeda, kuncinna yakko melo ko tennang keluargamu, warekko modala dua. Yakko mupake iya duae, insya Allah tennang keluargamu. Aga duae? Yang pertama, mawaddah. Aga sa mawaddah? Yasengnge mawaddah pappoji. Bettuanna aga? Kunci utama untuk tennang atitta ilalenna keluargata, poji jolo pasangatta, namo maraga modele'na. Loi macua, loi malolo, loi macantik, loi kurang-kurang cantik, ya, loi macca mannasu, lo jadi semmannasue, lo matinulu, lo makuttu, lo mattinro, lo mannokokeng, poji ni. Iyaro pertama. Pa uppanna de mupoji pasangammu, de mulle tennang bolae. Makana biasa tau yakko engka tau ipassa botting, de nulle tennang. Apalagi akko cicci-cicci botting. Ya. Makanya pertama kuncinna, napancajiki Puang Allah Ta'ala pappoji, poji jolo pasangatta, namo maraga. Makana tu sebenarna, iya pancaji magello pakkitae, iyanaritu pappoji. Yakku ipoji seddi sewwa-sewwa, namu aga naseng tauwe tette ipoji, magai nasaba magello ri. Namu maraga pamujaranna tauwe. Assaleng ipoji mettoni sewwa-sewwae, pasti magello pakkitatta rokko. Makanya ku engka tau menurutta, coba sigi. Yakku engka tau menurutta makkeda iye makkunraie makurang-kurang cantik. Coba sigi tengah lakkainna piolona. Makkeda, "Eh, Pak, menurut idi, niga makkunrai kaminang cantik?" Pasti makkeda lakkainna, "Ya beneku lah." Nasaba magi, nasaba napoji benena, makkeda makkeda ki dena cantik, makkeda dena cantik. Apa poji? Jadi, pappoji yang mompo, iyarega penilaian cantik yang mompo, nakarena pappoji. De makkeda pappoji mompo, nakarena cantik. Nah, jadi yang pertama, poji yolo pasangatta. Jadi kita, makkeda, poji yolo. Nau maraga tu model monri apa ni poji yolo. Tapi ternyata, Dasarna pappojie pura namagguruakki Nabitta, pura narampe Nabitta. Dasarna pappojie engka eppa. Makkeda Nabitta ilalenna hadisna, "Tunkahul mar'atu li arba'in." Ibottingi makkunraie ri buranewe nasaba eppa. Makkeda sebalena, makkunrai tarima lamaran nakarena eppa. Aga eppae? Yang pertama cantikna, yang kedua ramparanna, yang ketiga keluargana, abbatirenna, dan yang keempat agamana. Tapi pasenna Nabitta, tongenni tauwe ipoji nakarena eppa passabbarenna pappojie, pasenna Nabitta makkedai, terimai iyarega pile pasangammu nakarena agamana. Nasaba yakku engka to mappile pasangan nakarena tappa. Yakku engka burane kubene makkunrai nakarena cantikna. Maka iyaro di makkunraie siap-siapki matu yakku cau-cauni cantikta, sappariki cantik lain. Maka iyaro di makkunraie aja lalo tala modalai cantikta untuk sappa burane. Napanrasa ko matu burane. Pa uppanna-uppanna, iyaro burane taruntu cantik tongeng nasappa, pada saat matu kurang cantikta, nasappariki makkunrai lain. Aja nakarena cantikta yakkuang kubur. Makkutoro burane, aja nakarena garettata yakkuang. Makkutoro warang-parang, warang-parangnge bisa seketika napalennyu. Abbatireng iyarega jama-jamang lebbi-lebbi. Aga bawang dipertahankan iyanaritu agamae. Nasaba iya yasengnge agama, yasengnge ampe kedo, pole kui ilaletta. Ini pole. Maraga usahata pertahankan, insya Allah ini maneng. Tapi ku warang-parang, wedding jaji berusahaki jagaiwi, tapi pole sengnge musibah, wedding lemme seketika. Aga to hikmah? Itu hikmah itu magello ampe kedona beneta, iya pi burane, matennaki sappa dalle. Nasaba magai, irisseng makkeda beneta magello sipa'na, magello ampena, magello agamana. Tidak mungkin mappattama burane harang ku bolae, sementara engka burane halala melo lesu bola. Iya to sidanna idi makkunraie, yakko magello ampena lakkaitta, yakko magello agamana lakkaitta, yakko magello sipa'na lakkaitta, matennang atitta monro bola mattajeng dalle lakkaitta. Nasaba irisseng makkeda lakkaitta magello, tidak mungkin pole majjama wassilena natali saliweng ko makkunrai harangnge, sementara engka makkunrai halala ku bolana tajeng dalle natilisi. Tenang atitta. Ina hikmana parellu kisappa pasangan itaiwi nakarena agama. De'to penting lanre cantik e, itu cantik e engka wettu. Lo to yaga cantik e yakko de nisseng mannasui. Lo to yaga cantik e yakko de nisseng mappakalebbi ko tomatoae. Lo yaga cantik e yakko de nisseng mappakalebbi ko lakkaie. Lo yaga cantik e bagi lo tak isi mundur. Lo yaga cantik yolo bawa HP mundur massere langsung matteru, mappacoca sembarang apa? Ya, ye wani lakkae nisseng matte. Sistemna tu massere langsung sembarang apa lancar. Kira-kira magello ga ri seseta e pappakko beneta. Makanya ero naseng Nabitta, pile lalo makkunraie nakarena ampe kedona. Makkutoro pole idi makkunraie, pile burane nakarena ampe kedona. Nasaba itu wajib padeceng. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ero yasengnge pappoji eppa dasarna. Tapi kaminang makessing naseng Nabitta, pojiwi nakarena ampe kedona. Yang kedua kuncina naseng Puang Allah Ta'ala untuk kenna keluargata selain pappoji iyanaritu warahmah. Aga serahma, yasengnge rahma akkamase. Kasih sayang. Pege contoh yasengnge kasih sayang. Iyasengnge kasih sayang, iyasengnge akkamase, iperhatikangngi iya ipojie. Yakku tapoji beneta, perhatikangngi aga napparelluang. Yakku tapoji lakkaitta, taperhatikangngi aga napparelluang. Nasaba yakku mappoji bawang, de'gaga akkamase, de' nulle tenna keluarga. Pa mega burane de' natenna ku bolana, mega burane makkaja saliweng, nasaba kebutuhanna de' naterpenuhi ku bolana. Makkutoro memeng, mega makkunrai lari pole ku bolana lakkainna, lesu ku indo'na, lesu ku ambo'na, nasaba marasai de' naterpenuhi kebutuhanna ku bolana lakkainna. Maka de' natenna. Maka untuk mendapatkan ketenangan, amasewi tapojie, tamase lakkaitta, tamase beneta. Dengan cara apa? Itai aga napparelluang arengngi. Tapi iyaro idi marasai makkada tanggungan, tanggungakki bahasa ibu makkunrai. Marasaki makkeda tanggunganna ki lakkaitta. Kewajibanna lakkaitta biayaiki. Aja tosi ipassa lakkaitta untuk sewa-sewa de nullei. Aja makkeda iya pura mabbaju, baju sini baju. Iya pura mabbedda, bedda 500 masebbu. Upanrasa lakkaimu, sementara penghasilanna 50 sebbu sesso. Pabbulu tau. Ya. Jadi memang hakta, hakta nabiaya lakkaitta, tapi sewajarnya. Ini dan lakkai itu. Tapahangi makkeda kewajibanna beneta layaniki. Kewajibanna makkunraie layani lakkaina. Tapi aja mentang-mentang di burane, lo passa mattaru benena. Ita toi kemampuanna, itai pakkullenna. Memang tugasna melayani, tapi jangan memaksakan. Iyami tu nasala yakku nulle, mana ini pegau. Makanya kune pentingna yasengnge siamase di lalenna yasengnge rumah tangga. Iyanaro dua kunci Puang Allah Ta'ala untuk mendapatkan keluarga yang sakinah, tentram, damai di dalam keluarga harus memiliki sifat mawaddah warahmah. Jadi contohna bahasa HP-ta. Tapoji HP-ta, magi tapoji HP-ta, wedding pake mattelepon. Magi tapoji HP-ta, wedding pake mappoto-poto. Magi tapoji HP-ta, wedding pake macchatting. Tapi issengngi, iya tu HP engka napperluang. Aga napperluang HP? Perlu cas. Aga napperluang? Perlu data. Yakko mupoji bawang mi HP, mupoji mappotoe, mupoji ma online e, tapi de mualingeng data, de dijaji. Mupoji mappotoe, mupoji matteleponnge, tapi lo de mucas i, de dijaji. Mupoji pelayananna benemu, tapi de muita makkeda aga napperluang wedding magello pelayananna, maka de mulle runtu pelayanangnge. Mupoji lakkaimu, nasaba magala dan lain sebagainya, tapi de muperhatikan makkeda aga wedding werengngi lakkaiku na magala, de muruntui decenna lakkai. Makanya dua kunci Puang Allah Ta'ala, pojiwi nennia amase. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, inilah harapatta. Mamuare kedua mempelai, alena anakta Peter, makkotoparo sibawa benena, napahang madecengi he, makkeda yasengnge abotting, ada namanya hak dan kewajiban. De tu makkeda yasengnge botting, makkeda nyambung-nyambung. Jadi kita botting nyambung, justru pada kencang ibu mana kubur botting tau. Baik bebanna lino, lebih-lebih ko akhirat. Aja makkeda botting nyambung pikkiriki. Nigi-nigi to mabbene, nigi-nigi to mallakkai, nyamenna mana pikkiriki, maka tajeng-tajengi mana sarasa. Magai, uppana-uppana de naruntu nyamenna sappae, mappikkiri sappa mate. Makana aja na nyamenna pikkiriki. Tapi engngerangi, makkeda iya sengnge pernikahan salah satu jalan menyalurkan apa yang Allah ciptakan dengan cara yang baik. Nah, jadi Puang Allah Ta'ala nafsu untuk menyalurkan dengan cara yang baik hanya dengan lewat pernikahan. Jadi aja makkeda baik menyalur, tapi engngerangi di situ ada beban, ada tanggung jawab. Jadi, insya Allah, mamuare anak Fitra bersama dengan istrinya bisa memahami dengan baik tentang yang namanya pernikahan. Nasaba magai termasuk tu tomatoatta masessa, termasuk tu tomatoatta rasa, yakko nitaki de makessing keluarga. Karena ada yakko engka masalah ku keluargae, bicarakan baik-baik. Aja makkeda engka nenna masalah tappalosi sisalai. Anak ku masalah masalah tu. Ya, engka si tappalosi masalah. Dia nengngerangi waktu itu bukti temmaka susah mappaddeppungeng. Temmaka susah lo maddupa, temmaka susah lo mappada, makkiundang, iseng lo masalah, masalah bawang. Ya, pikkiri kita ero. Nasaba magai resona keluargata untuk padecengi aja makkeda dengan mudah tappaloi solangi. Yakko engka masalah, bicarakan dengan baik. Yakko de nulle diselesaikan sipaddua, libatkan keluargata, ada solusi. Aja to semakkeda iya pengadi keluargana, buka pengadilan, selesaikan jolo dalam keluarga. Yang memang de wedding tenna jaji, de wedding tenna masserang, maka mappaki lokka ku pengadilan. Yakko selama di musuh dicengi, maka tette'i pada pandang. Nasaba de gaga keluarga santai-santai, pasti engka tantangan. Jadi itulah mungkin yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan pada nawerekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala apa di ruang, nawedding irisseng deceng naccueri, irisseng to majai dibelai, nawedding kepada madeceng, baik ku lino, makkutoparo ku akhirat matti, insyaallah. Sebagai penutup, doni mai kepada member Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, doa terkhusus kedua mempelai, mamuare mancaji keluarga sakinah, yang tentram, damai, mawaddah, saling mencintai, warahmah, saling menyayangi, akhirnya bisa menjadi keluarga bahagia dunia maupun di akhirat kelak, insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa, wa alif bainahuma kama alafta baina Muhammad wa Khadijah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.